D'Alux LP hei mat enger weiderer Folg Medal of Honor. Mir hu grad mat der Pumpgun geschoss fir Mëllen an ech vermësse meng Pumpgun elo schon. Ah, ass kriminell. Ech hätt net, oh fuck, ech hätt net sollen verballeren, awer egal. Oh mein Gott. Hu mir erausfonnt, dass Däitscher richtig schlau sinn an op Granate sprangen, fir seng, fir hir Kollegen ze retten. Dat ass sou cool gewiescht. Awer egal, dat ass net mäi Problem. Ech giff dat ni maachen, well ech Pauls sinn an ech muss d'Welt retten an ech hu keng Zäit fir mäi Liewen ze opferen fir aner Leit. Dofir jo, ech wëll eng Pumpgun awer ass och okay. Ja, kriminell. Kann ech eraus? Nope, natierlech net. Hm, eins ass komesch, ëmmer déi komesch rosa Dieren, déi ginn ni op. Lo ass dat Spill vill ze einfach, well ech keng Pumpgun méi hunn. Oh fuck. Du Sack du. Ma Tom direkt aus, Spaß. So, schön hei nach. Ich am Kreislauf, kriminell. Ne, du stehst nie mehr op, Jengi. What the fuck? Ah, ein großes Haus. Vill Gemälde an alles an what the heck. Sack du. D'Léise fir d'éischt den Amerikaner aus. Oh, damn it. Ass da näischt, okay. Ech hätte dech Idee nicht opgoen. Dann hunn ech déi aner net richtig opgemaach oder sou, ech weess net. Oh, damn, hannert mer. Ah, schlaue Jong, schmeiß Granaten. Se gesinn da gutt d'selwecht aus, nëmmen dass se aner Kleedung un hunn. Ah, faul Modeler, oh mein Gott. Alles nëmmen Hansen hei, ah. Ech wousst, dass en hannert mer war, kriminell, ech hunn näischt gemaach. Ah, Mann. So, hei lo, Breach. Oh! Dat ass geféierlech, dat hei ronderëm stoen ze loossen, Jeng. Scheiß, ech muss hei är Panzere lo futti maachen, dat ass schlëmm. Ah, fuck, Buggy. Ech checken dech, hei muss ech si voll lues duerchgoen, well et eng geheim Operatioun ass, mä nee. Muss ech eropgoen? Ha, kriminell. PlayStation 2 gëtt eng ähnlech Missioun, awer déi vill méi cool ass. Do liewen dann eng grouss Villa an kann e mat der Pumpgun alles futti maachen. Et gëtt masseg Pumpgun-Muni. Ah jo, dat hunn ech gär. An do muss en dann Auere futti maachen a Biller futti maachen, fir geheim Pläng an den Aueren ze fannen. An ech hunn déi Missioun gehaasst, well ech hunn ëmmer iergendeppes an der Map vergeess an da misst ech ganz Zäiten zrécklafen, fir et erëmzefannen. Dat war sou domm. Chill. Ah, what the heck? Dat war awer eng krass Granat. So, muss ich lo Panzer da futti machen, dat wär schéin. Oder och net. Nope, natierlech net. Okay, dach, geil Scheiß. So, machen wir mal extra Mission hei. Ich will doch net, dass sie den Krich gewannen mat deene Panzeren. Dat war eng komesch Explosioun. Oh, damn it. Ginn ugeschossen a Säit. Kriminell. Da, Spargranaten hei. Hopp. Hopp. Oh, hunn ech Muni fir meng Pump? Ah, natierlech net. Scheiße. Da sollen se mindestens e bëssi däischter maachen, sou dass ech net erkennen. Oh, fuck. Séier raus hei! Ah! Sinn ech am richtege Wee? Oh fuck. Séier lammen dann aus, dat nervt bëssi. Ah, mein Gott, leck dat. Lass! Oh, Scheiße. D'Missioun ass méi laang, wéi ech geduecht hunn. Ech géif géif einfach nëmmen an den Camion klammen a fäerdeg wier et. Mä nee. Oh, fuck. Damn it. Das ass Oh, fuck. Oh, damn it. Scheiß Hond. Dépêchez-vous de monter dans le camion. Ech mach schon. Il faut vite partir d'ici. Oh shit, ech hu kee Liewe méi. Mach viru, je Meedchen. Rëm, rëm. Oh mäi Gott. Ah, natierlech keng Medaillen, oder? Vous avez fait du bon travail, mon An ech miete mech lo. Les renseignements que vous avez récupérés seront appréciés à leur juste valeur par nos unités engagées en Normandie. Mais revenons-en à nos moutons. À l'heure où je vous parle, trois divisions du 7e corps d'armée américain approchent du port de Brest, le deuxième de France par la taille. Le commandant allemand de la place dispose de 50 000 hommes éparpillés dans la région et de plusieurs batteries installées sur le littoral. Il les a d'ailleurs orientés en direction de nos troupes. Notre commandement a échafaudé un plan audacieux qui vise à accroître les chances des Alliés dans la conquête de Brest. En nous assurant le contrôle de l'estuaire qui borde la ville, nous pourrons déplacer nos troupes et nos blindés rapidement et mettre l'occupant sous pression. Le facteur temps est essentiel, mais nous n'avons pas assez de blindés dans la région pour prendre le pont. Il va donc falloir voler un tigre royal aux Allemands. Grâce aux documents que vous avez rapportés de leur QG, l'OSS a pu former un équipage américain au fonctionnement et au pilotage de cet engin. Vous aurez besoin d'eux pour mener cette mission à bien, mon lieutenant. Vous les retrouverez au point de ralliement aux abords de Landerneau, à environ 20 km au nord-est de Brest. Votre tâche s'annonce des plus délicates. Vous allez devoir dérober un tigre royal, vous frayer un chemin en territoire ennemi jusqu'à l'estuaire, puis tenir le pont en attendant l'arrivée en soutien d'une unité de chars de notre 6e DB. Une escadrille alliée sera là pour vous aider. Elle assurera tout l'appui-feu qui pourra être fourni. Cela dit, je crois que le succès de cette mission repose entièrement sur vos épaules. Alors, bonne chance. Sou, Missioun gëtt Zacker. Wat ech mech näheren. An sech all Missioun an dem Spill si Zacker. Oh nee, dat ass déi Missioun, nach méi schlëmm. Ech hätt geduecht, ech géif elo eins anescht spawnen, mä. Damn it, dat gëtt domm. Vill Sniper, ganz, ganz vill Sniper. Hi, Dude. Merci. On a été séparés du reste de notre groupe. Ils sont quelque part devant. Notre groupe est complètement dispersé. On ne sait pas où sont les autres. Mhm, mhm. Ech mengen, ech weess, wou se sinn. Ech mengen, se sinn iergendwou an engem Haus. An hei sinn lauter Sniperen, déi mech nerven. Oh, damn it. Oh, damn it. Oh, fu. Oh, what the, what the fuck, man. Was sind die schnell? Ech haasse Sniperen. Oh, damn. Nee, mir hunn e Mann verluer. We lost a man. Fuck Sniperen, dat ass nämlech schéin. Ah, ech muss e bëssi lies maachen, well hei gëtt lauter Sniperen, déi mer wëlle wéi doen. Ja, alles clear hei. Séier erop hei. Oh, wat dat? Nope. Oh, shit, shit. Wow, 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 wow. Aua, aua. Mazzafutti, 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 ah! Kollegen, Mazzafutti. Oh, damn it, domm Kollegen. Ok, war och bessi domm vu mir einfach an d'Mëtt vun der Map ze lafen, awer egal. Ass net mäi Problem. Ech sterf selbst. Wou ass d'Sau? Putain, wou ass d'Sau? Hei. What the fuck, man? Ech haassen déi Missioun. Putain, man, dat nervt mech. Ech gesinn do näischt. Entweder sinn ech blann oder ech kucken an déi falsch Direktioun. Ech kucken einfach falsch. Ah, do! Okay. Da, den Reflex-Time ass einfach nëmmen unfair. What the fuck? Ass nach een do? Wou? Do am Eck, nee. Dat muss jetzt do sinn. Oder do. Nee, do ass och näischt. Wat zerschéisst, Mann? Ass dat schéin? Ass dat do? Ma ech gesinn do näischt hannert dem Bam. Ass am do um Daach. Mech nervt dat, ech gesinn d'Kugelen net vun der Schäisswaff. Ech mengs, ass do hannert dem Bam, well soss kënns de mech net treffen. Oh, lues hei. Se muss vun do eens kommen. Wéi ech do ge... What the fuck? Ass dach net méi schéin. Ech kee Liewe méi. What the fuck, man. Ech giff dach léiwer hei... Das Kolleg. Oh my God, wat soll dee Scheiß? Ech kucken dach, do, do ass dach guer net. What the heck? Dir sinn ech blann oder? Oh my God, das ist so schlimm. Putain, Mann. Komm, kill mech. Wéi bass du nimmi do, Spast? Na komm, mach mech futti. Geht dach. Wat sa lo do? Kutschen. Ja, Mann, ech mengen. Na, muss do sëtzen, ey, sou. Okay, sprinten wir mal. Oh, Chance gehabt. Oh, damn it. Kein Leben, ey. Warte, ich fänke necke ganz von vier an, kriminell. So, machen wir mal chill hei. Es ist noch ungefähr über 10 Also, machen wir so. Machen wir mal ein bisschen chill und wir sammeln mal ganz gut Leben. On a été séparés du reste de notre groupe. Fucker. So, nächste Sniper, dem nervt. Okay. Dann ass rëm dee Spass do, deen ech net gesinn hu. What the fuck? Ah. Mannst du, ich lo, wo zerkämmt, dee Spass? Okay, so. Ah, gutt esou. Eng Nervesee manner. Oh mein Gott. Da buscht futti oder what the heck. Das ist bisschen Burg, ne, Scheiß. Na, sitzt halt direkt am Maul oder was? Ne, jetzt sitzt du, aber das weiß ich noch. So. So, eng Sonn wahrscheinlich ist Silo alles hin was, weil hier sind dann noch, ich weiß, do ass nach een. Was ist denn der rein? What the heck ist denn futti? Wo ich ihm im Kopf geschossen? So. Lo ass alles clear. Putain, Mann, dat ass dann net schéin, déi Missioun. So ist es, déi Sacker gëtt net sou Sacker. An lo sëtzen hei erëm 20 Sniper, ech weess net. Ah ja, du ewen. Ah, komm, weis dech, do bass de. Ech froe mech, ob ech getraff hunn. Ja, gesäit sou aus. Nee, nach net. Do ass. So, lo ass futti. Oh, ich bin och hei. Spaß. Wéi ech ugepisst sinn, das ist nämlich schéin. An oh mein Gott, man nach e Mann verléiert. Laf, Jenny, laf. Ça alors, je vous croyais mort. Pas encore, pas encore. Bumm. Wow, kee Sniper hei. Ech hunn dee Sniper dach vermësst, Mann. Ech soll iech lo weisen, dat ass nämlech schéin. Lo weist der iech a virdrun net, ha? Virdru verstoppt der iech hannen um Daach a sou, wou keng Sau iech fanne kann. Oh, putain, Mann, dat nervt sou krass. Ech haassen dat Spill. Dat se einfach sou schnell sinn, déi Géigner. Dat ass net méi schéin.